Rainbow Mizo Channel kan lo lom thau chawa voin hi mei ni som ni le paruk ania clear tu le ngai thatu te chibai kan buk thau chau ane iranayo palaiten nimin tlailam panga khan inrem na tana in biak na nei turin doha khopui hanpana khata prime minister kai khroina hnuaya in biak na nei tran tu mani mek lain tukin khan irana bomapok tadum dummaya US military te airstrike awangin tuipuya le Iran ramchung muneng mazata bom hi hapuaka Iran Islamic Revolutionary Guard Corps nunna chanpo anom nual bok ane President Donald Trump chuan Iran uranium thlit fim sate US sa laklu ani dona ani lovek chuan International Atomic Energy Agency kai hruina hnuaya Iran ramchunga ti chiat ani dona ni ti apuang jui ngala thil thleng thai panni awma inrem na ro pui tak emo inrem na engma om lo emo ani thaya inrem na om lo ani chuan in dono mun battlefront ta te kan kir lenga chuta chuan in kana atheng don ani tin President Trump chuan asoibok US le Iran inrem lailok na memorandum of understanding sign tura boipui mek chu Israel chuan ado dal chiang hleni ti alangta Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Hezbollah firfiak poltelaka beipui thlakna lian jok kalpui tura ruam manna chu apamani ti apuanga thlipui hlom takang maya IDF airstrike hlom tak mai chu halo thlengzui tabok ane India Standard Time tukin daru karikma deuh hret khan The Guardian chuan remna kongjunga in biakna nei tura Iran Chief Negotiator le Parliament Speaker ni bok Mohammad Bagar Ghalibaf le Iran Foreign Minister Abbas Araghchi ten Qatar khopui Doha in remna kongjunga in biakna Qatar Prime Minister kai khroina hnuaya nei tran ani mek lain Iran laka US Central Command chuan airstrike kondakin mun tam taka bomapu kani ti report kandongani hantia tukina vekhan Iran IRGC tenena hinjom na nei Far News Agency chuan Bandar Abbas khopuya te Strait of Hormuz le ache vel tuipui kamvela bompuak ri hriat turom nuala mase hei hi engwange ti achan chiang takin hriat thei alani lo tin an reporta Iran Mer News Agency chuan hemin huloka hian Bandar Abbas khopuya bompuak ri hriatani nuwa khopui chunga poikhoinom chu thunun thei ani toni tin anron puangjui boka mase bompuak hi tute thil ti nge ti le engwange ti chu chiang takin anla soi theilo ane hemin huloka hian The Guardian le The Times of Israel ta chuan he thil thleng hi Israel military te thil ti ania Bandar Abbas khopui le Strait of Hormuz chevela US Sipai ten Airstrike an nei wangani hantia US Central Command chuan thuchua anon siamjing hala CENTCOM thupuang tu Navy Captain Tim Hawkins chuan US Central Command chuan kan sipai te kan hmunhim chunjom zela chuti rol chuan in ka hai puan mek nuaya hian do theina le zangai na tam tak kan lan tirani hatia Iran sipai te hlawm na lakatranga kan sipai te ven himna tan hebei puithak na hi kalpuyani hatia report danin US military te hian Iran chimlam panga target big na in bei puithak na hi han kalpuya heng target jinga hian Strait of Hormuz sa Iran in dolong bom phum ruk tumtale Iran ramchunga missile ka chuan mun missile launch strike tengemazat te target big na in bei ania hei hi defensive action ania keimani kanin ven himna turatana kanthil tini hati The Times of Israel chuan tuipuya le Bandar Abbas khopui chung le ache vela missile ka chuan hmuna te bompuak khi mutur tam tak hauma hetianga airstrike athlen thut nu hun railo ta chung chu Israel thiltia Iran chuan angaya achan chu inrem na siam tura in biak na kalmek hi ando dalani ti langtlang takin hanlo soitoa heiwang hian Iran leilunga le tuipuya te in biak na kalmek ti chet tumin Israel chuan airstrike kana ini tin Bandar Abbas sa local media te chuan ansoi manani hantia mase US Central Command chuan defensive action ani ziale tuipuya Iran bomkam ruk tele Iran missile laka te an himjok na turin US military ten airstrike hi han kalpuya Iran in dolong te chi tam tak ka pilani hantibok Gulf News in report an pek chunjom dan chuan helai mun Strait of Hormuz le ache velte
hmunhim chun zom zel na tur le helai hmuna thunai na han nei na chu so nge chun zom zel ani theina ta na Bandar Abbas khawpui chung le a che vela Iran Islamic Revolutionary Guard Corps ten missile ka chona hmun anda tam tak te be ania nasatakin ti chiat ani hlom boka tuipui kama te Bandar Abbas khawpui chung le a che vela bompok ri te hi khawpui chung laili lai tangpon ring tak takin hriat thei ania Tichuan The Times of Israel chuan Iran Islamic Revolutionary Guard Corps member Pali Velin nunna anchanani ti Iran media trend khatten ansoya mase hei hi confirm report anga ngai thei alani lawa US baipui thak na hi major airstrike anga kalpui chuni lo masela baipui thak na lian tak pakhat ani wangin Iran in dolong engemazat US in aka piltak te baka heng missile ka chona hmuna ta hian IRGC member te engemazat tanuma wangin nunna chan hi hei ai hian an tamjok dai mai thaini antibok chanchin kan bot sailai hian thil thlen hun hi halarai waklawa Iran lamle US lamatangin longengza chiange han ka pilti tele IRGC nunna chan zat hi engza chiange omti official pon na halom rilawa CENTCOM ben chiang taka han soi chin chu IRGC dolong tuipuya bomkam tumtu te ka pilan ni ti hi hani Iran lam chu hemi chungchanga hian anlangoi deurenga heti rual hian US Secretary of State Marco Rubio chuan Strait of Hormuz hi inrem na mhanginemo kongdang mangpoin hon aninge ngei donani ti aron soijui ngala US in Iran laka airstrike le beina thara nei wang hian Middle East in dona ti topna turatana inrem lailok na siam tumna ati ke chiat lau thona lian tak omeka heti lai hian US Secretary of State hian Strait hi honangaya kong khatemo kongdangemo mangin hon ani dona Strait of Hormuz Iran in blockade ta siam tele longtelaka poisa alak thin te hi dan kal ania khovel tan chuan hei hi chunjom thei ani lowa pom thei ani lo boka engkongemo engman ro po mangin he Strait hi hon nge yangayani hati Middle East side chuan US Secretary of State Marco Rubio hian in biak nakalme ka beisaina anei sangwak tolo ti ahriata tintu kin khan Iran in dolong te hian US in dolong te andon nei thar thut tanilowa tin bomkam na po hi an thok thar thut po ani lo boka Bandar Abbas khawpui le a che vela missile ka chona hmun anda te hi hunrei takkal to tanga anda to te hani boka tichuan US Sipai ten heng te hi han beita hei hian signal pakhat che ati chuaka chu inrem na anpom lowani chuan US military te chu tuipuya le vanbo rok lampanga atakin ancha chuak ngai donani ti hriat tirna warning sign ani hanti tunthlang hi chuan inrem na hanla siam thailawa inrin nilama kanron report to angkhan indonange remna le monna war or peace ti kha halani deurang maya Lebanon lama Israel Sipai techet na lian tham tak po kanlaron soidona hewang hian Tehran chuan tukin khan Beirut laka Israelin beipui thak na airstrike anaya piang chu US nen in biak na kalmek le in rem na ti chethai thil ani donani tin an hriat tirta hani South China Morning Post chuan ale lam le lam te hian in rem na hanjong tak tak lawa in do ti khotlai na mai ania in dona ta na in bot seina hun thra anei theina turin both party US le Iran hian hun thra anjong mai chawani hanti tichuan President Donald Trump chuan Truth Social post saron siama in rem na siam tura Iran nen Doha in biak na hanai mek lain Trump chuan Iran in enrich uranium mada khomte US kuta hlanemo International Atomic Energy Agency enkolnan huaya mundanga ti chiatemo hani tur thu aron sai chuaka enrich uranium nuclear das santi dehi United States nena pek nga lani turania tichuan US sa kenlu ani vele ti chiatani anga a thaber chu Islamic Republic of Iran nena thoho na le inrem na siamin amhuna ti chiatemo mundang pomtlak tak hmunhima Atomic Energy Commission te hriat puina ti chiatani anga anni chuan enrich uranium te hi ti chiatani nge yani ti min hriat pui donani hati heti lai hian inrem na tur Memorandum of Understanding chungchanga President Donald Trump chuan
Israel ram pompui na chungchang aron soilang ta hei hi Arab ram thren khattene na Israel in inrem nan siam Abraham akot tanti kha hania Donald Trump masajo katanga hanlo boipui to ania Associated Press in report an pek dan chuan President Donald Trump chuan Iran in dona ti top na tura inrem na engpoa ramdang hengemaza tanom donani ti asoya Saudi Arabia le Pakistan talin Abraham akot President Trump masatanga US in inrem na alo siam pui to chu Israel ne na in lai chin na relationship pangai taka siam tum na hania he Abraham akota hian tel turin aphu tani ti asoya rotna hian Iran deal lo piang tur hian Iran chungchanga line khawjok siam du tu Republican te soisel na tok meka heiwang hian in biak na thilbel cha aron neita President Trump chuan Saudi Arabia le khata chu rang taka Abraham akot hi sign tu ran ni ti asoilanga Bahrain le United Arab Emirates ten kumsang hi somni khan atram masa Abraham akot hi anzoma an sign masaberani ti asoyani hantia hemi chungchanga hian truth sociala President Trump chuan thusai tak mayron posa kim changjokin soi kantum donani President Trump chuan Islamic Republic of Iran nena in biak na chu hakal thalhea mi zongjong tan dil ro pui tak ani mai thaya dil engma awm lo mai thai boka chutiang ani chuan in dona kan kir lenga in ka na tran ani donani hatia mase ma aya in dona lian le chakjok chu tu mai nan du lovang hati tichuan Abraham akot chungchang chu ronsoi tranin Saudi Arabia President Mohammed bin Salman Al Saud te United Arab Emirates Mohammed bin Zayed Al Nahyan te Emir Tamim bin Hamad bin Khalifa Al Thani te Prime Minister Mohammed bin Abdul Rahman bin Jassim bin Jaber Al Thani te Qatar Minister Ali Al Thawadi te Pakistan Field Marshal Asim Munir Ahmed Shah te Turkey President Recep Tayyip Erdogan te Egypt President Abdel Fattah El Sisi te Jordan Lal Abdullah Trule Bahrain Lal Hamad bin Isa Al Khalifa te chuan alo bera he tuthlung Abraham akot hi unsigned vek atulani ti kasoyani hatia mase heng jinga pakhatemo pani mo hian sign du lo chan tur an nei mai thaya chu pomanianga mase tamjok chuan he Iran nena anin rem na hi ani turaya historic event ang hiala thilthleng lian tham tak om thai turin anin pei turania achan chu Abraham akot hi antan ro pui hlea mi zongjong tan po thil thatak ani dona kumsanga chunga avoi khatnan mi dilisa hian thunai na te chakna tele remna diktak te athlen donani hati tichun hengram ta chau hi Abraham akot sign tur hian abeisai ani talowa Iran po beisai ni thu hasoilangta Islamic Republic of Iran chu inremna minganjia vele Abraham akota telve thai tur ani dona nasatakin mitten hanzain anchoi moi donani hatia tichuna ayo palai ten Abraham akot chungchang hi buai puya tilhotling turin ashriat tirtoni ti asoilang bok ani Arab ram tam tak ten Israel ram hi independent ram angin anla pompui thailawa Abraham akota hian unsigned chuan Israel hi maniaro inrel independent ramani ti annem hedona Associated Press chuan Iran nena hanin remna turpo ti fel lei thai alani lolain Abraham akot huamzau takle ram tam tak huap in remna thutlung hi ti hlotlin chu alala le tura ngayani hanti India media ANI le Al Jazeera ta chuan President Donald Trump hi amu mangrama achengani hantia tichon Pakistan chuan Abraham akot anpom thailawani ti anron soya Pakistan Defense Minister Khawaja Asif chuan Islamabad le Israel in lai chin na tidang lamdor thai Abraham akot chu unsigned abeisayom lo ti asoya Pakistan lam chuan ngaidan bulpui nget tak kanaya chu nena in millo tak mai thil chu Pakistan hian kanzom abeisayom lo atia pom thailo tura kan din munle ngaidan nget tak kan nei po chiang tak awmani hati hei baka hian President Donald Trump an Abraham akot asoi chua chungchanga Saudi Arabia chuan chanlet na hanon pezui boka hoi kirsan le thei tolo irreversible pathway zoa Palestinian ramdin na kong chiang tak siam mani lo chuan Israel nena normalization in lai chin na mumal tak siam turin Saudi Arabia chu alain peilo hanti The Times of Israel chuan Arab ramtele Muslim majority ramtane na Israel nen in lai chin na thajo kan siam na manga in ram na thutlung nget tak siam tuma President Donald Trump an rotna nei chu a hlotling don lo ni na khriatani hantibok
in rem na kong lam chu a hoi lo viau to a the times of Israel chuan Iran hian base ai rang jokin missile siam chuana chak takin akal puyani hantia tun haya United States le Israel tene na Iran in Indona amachon nuwa Iran hian atir lama an base ai rang jokin ballistic missile te launcher te ral thuam poimo dang system siam chuana chu rang takin achun joma US intelligence assessment update tharbera chuan hetiang hian missile le ral thuam dang siam chuana konga chak takin man lani ti tarlan ani hantia Israel Channel 12 in report tan pek dan chuan Tehran hian Russia le China tangin tranpuina hadonga component laum te leinhuaya facility siam that le production line tren khat te siam that nam hangin thil siam na chu an thok tan le me kani hanti tichon Channel 12 hian an report zel dan chuan Israel defense official ta chuan Iran hian tharei lo ta chungin drone tam tak siam chona chu tran le ngal thai turin siam thatna an thok mek nia chu tania hun rei lo ta chungin ballistic missile tam jok siam chona po anti pung thai don ani hanti bok hei hi nimin lampanga kanron report tong khan Israel chuan ama dai tanga han hlawania tuna in rem na boy pui mek ka in ka hai hun chung reilu tuk tur po Iran tan hun tha pek na mai ni tin an lo sei to ani kha tichuan the times of Israel chuan voin chun khan tukin lama Iran laka US military ten airstrike an kondak atanga darkar sompani po aral main Iran supreme leader Ayatollah Mostaba Khamenei chuan vau khan na aron ti chuaka Gulf ram ta chakna American military base ta chu hun rei tak chung a him rang to don lawani ti aron soya US sian hebial chunga hian safe haven anti hmunhim anei to don lo hati Mostaba Khamenei chuan sanaban ta chu anung lam hoi zongin akwal kir ngai lowa tin khovel ramle ramri sang trang te po America military base te hmunhim na hnuaya aom rang to lovang America tan sualna ti na hmunhim le military base dana hmunhim safe haven Middle East region a hian aom to lovang hati the times of Israel chuan in ramna tan in biak na hakal mek lain hetianga in vauna na tak tak hi haron chuaka heiwang hian remna beisai na aniam tial tial ani antibok Al Jazeera chuan Iran supreme leader Ayatollah Mostaba Khamenei hi apa athi nule ama ain liam nuwa khan mi puima in lanna voikhat ma alanei lawa voina thu chua statement deng khong ta karon siam po hi zia ka chua ania telegram lama ama channel atanga aron ti chua ania tukina US Sipai 10 Iran laka strike an nei wang khan chanlet na nichialo ma sela vau khan na takaron soya chu chuan in rem na ta na khatara hin biak na nei me ka ngong anei ngai turanga yani hantia heiba ka hian Mostaba Khamenei hian sanaban te alet zong in avir ngai lo ti asoi hian Iran chu rem na kong zonga in biak na hian anung tol zong in akal don lo ti asoi na ni hantibok hetiang kara hian President Donald Trump chuan Arlington National Cemetery Memorial Day an manna US Sipai nunna chan ta te zana halana nuclear ralthum hi Tehran hian anei ngai lovang tin atiam non lea Operation Epic Fury khan mispecial mibik tak tak mai mi som pathum kanchana heng mi pale mai chia huaisan tak tak te hian khovela firfiak te sponsor tu number 1 Iran in nuclear ralthum anei thailo na turin an nun na han hlana ni hati Gulf News chuan in rem na anai hle tonge boina thar halo thlengdon tin US le Iran in rem thailo na point nga lian tak tak mai awmani hantia chungta chu Iran nuclear program chungchanga te Strait of Hormuz control tu tur chungchanga te Iran missile program chungchanga te Iran thil nei an train be frozen assets te thazalen chungchanga tele Iran thlop proxy so chungchanga te in rem lo na lian tak ala om rangani hanti hetianga Iran in rem na chungchanga boina lian tak om chomek lai hian Israel chuan Lebanon na Hezbollah firfiak pol telaka beipui thak na lom tak kan kalpuita ni jana tang khan IDF te chuan he beipui thak na hi tranani thu han puanga IDF te chuan hei hi Hezbollah hoten Israel anron beirang bangle nimina mai po khan UAV drone manga metula le ache velteron beya bas din na mun somera muna chiet na atlen wangani hanti
mi puite in thiar film tura hanti te te nuwa Israel Sipai ten Airstrike kan nei zuita in ka hai puanani nuwa tumdanga Airstrike kan kalpuite laka chuan lian le hlom tak ani ta thung ane hetianga lian thamzo ka chatur hian US chuan Israel hena hian remti puina green light apeng tlukani hantia achan chu the Times of Israel hena US top official ta chuan Hezbollah ho hena Israel laka Hezbollah Sipai ten silayan me puatrin chu topsan turin tumtam tak ngen na siamani toa mase chu enga ma ngai lowinan hnola ultimatum po enga ma an ngai lo boka Israel hian asipai tele civil mi te beina chu ngai sam taka ain liam beisai ani ngai don lowa hei hi Biden administration ani lo hanti Hezbollah ho hian Israel hi han beina sakhop maya report atanga halandan chuan Niriat kalta chung khan Hezbollah firfiak polta hian Lebanon atangin Israel poi khoi tumin drone sangkhat chuangjat mai anon kap chuak towa rocket jasari chuangjat mai ka chua ani to boka beipui thlakna lian tham manga changlet lowa Israelin ado nuwa operation lianjok hi Lebanona kalpui ani tani hanti Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Hezbollah holaka nazoka pressure peturle beipui thlakna lianjok kalpui turin hriat tirna hati chuaka hei hi US official ten drone manga Israel beina apunzel kara Iran thlop firfiak pol laka Israel beipui thlakna lianjok an pompuyani ti signal anti chua nuania Israel marlampang rambung thren an kol tu Nodan Mayor chuan school zongjong te khar turania hei hi Hezbollah firfiak poltane na in beina lianjok alo thlendon wangani hati IDF te chuan strike lian tham tak an kalpui chun jom hala Beirut khopui chim lampanga Hezbollah ho kulpui po beitel ani donani ti soilan ania heiwang hian Prime Minister Benjamin Netanyahu an order ati chuatanga hunrei lo tan huwa Beirut khopui chim lampanga cheng mipui ho ta chu hmunhim lampanin anin sasenga an tlan chena sa hle bok ane